Baiklah, dunsanak ambo panonton di mano sajo barado. Seperti biaso, satiok minggu, kami dari Perguruan Silek Harimau Balang Tigo latihan rutinitas. Kali ko, kito kembali berbincang-bincang samo Abi Dafa Al? Al-Ghifari. Abi Dafa Al-Ghifari. Putra Minangkabau yang sangat mencintai seni dan tradisi Minangkabau dalam usia yang masih 10 tahun, Abi. Iyo. 10 tahun, Abi tertarik baraja silek seni tradisi Minang. Jadi, latihan hari ko adolah latihan yang minggu kaduo. Iyo. Minggu kaduo. Jadi, baa rasonyo Abi setelah pertamo latihan, minggu kaduo lah salasai pulo kito latihan, rasonyo baa Abi mampalajari silek ko? Apokah payah? Baa caronyo, rasonyo? Agak mudah. Agak mudah. Iyo. Ndak susah untuak dipelajari. Ndak. Gampang lah ya. Nan pantiang niaik di ati. Nan pantiang niaik di ati. Jadi, tadi lah baraja apo sajo samo Abang Gama tadi? Siap malangkah baraja apo? Batang. Baraja batang. Iyo, baraja batang. Baraja batang. Lai apo batang tu? Lai. Lai. Apo namo batangnyo tadi yang Abi takana? Ya. Batang apo ndak diagiah tahu Abang Gama tadi tu? Ndak. Oh. Ndak ado diagiah tahu. Ado namonyo tangkok salendang. Ado namonyo kungkuang karo. Yo. Jadi, lai ka sungguah-sungguah Abi latihan taruih tu kan? Lai. Lai. Yo bana serius ko. Yo bana. Bisuak baliak ka kampuang Abi cari guru di kampuang deh. Deh. Kalau libur? Kalau libur lai kamari. Kamari. Manambah pelajaran. Iyo. Iyo, tu nan pantiang. Jadi, Abi, bilo Abi pulang kampuang bisuak? Iyo, bisuak. Jo sia? Jo Uncu. Uncu. Amak. Amak. Akib. Akib. Abi. Abi pulang kampuang bisuak. Iyo. Bilo Abi mulai sekolah lai? Tanggal 3. Tanggal 3 mulai sekolah. Iyo. Rajin-rajin baraja tu ah. Sampiang rajin baraja, rajin lo latihan basilek. Jadi di kampuang apo jo kegiatan Abi tu? Baraja. Baraja. Baraja silek. Oh, baraja silek. Cari basilek lo di kampuang tu, di. Deh. Jadi, itulah dunsanak ambo. Kito berbincang-bincang samo Abi, kami sore ko lah salasai latihan yo, Bi, yo. Iyo. Abi tadi lah maulang-ulang langkah samo batang. Jadi batang tu samo jo jurus, jurus dasar. Jadi sacaro bertahap Abi menguasai. Jadi bilo Abi latihan berikutnyo, diulang kaji tu baliak, ditambah pulo. Iyo. Tambah pelajarannyo, yo. Iyo. Iyolah. Baiklah, dunsanak ambo di mano sajo barado, demikianlah bincang-bincang singkek kami samo Abi Dafa Al-Ghifari. Di video-video kami sabalun ko, lah berbincang-bincang pulo samo anak kito ko. Iko adolah minggu kaduo Abi Dafa Al-Ghifari latihan silek Harimau Balang Tigo, aliran silek tuo. Baiklah, dunsanak ambo di mano sajo barado, yang sadang manonton video ko, yang alun subscribe, subscribe Abi yo. Iyo. Tekan lonceng notifikasi, agiah komentar. Nah. Kecek, agiah komentar. Abi agak pamalu lah ya. Baiklah, sekian dulu. Mohon maaf atas kesalahan dan kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan gini ni. Ha, gini maju. Maju lu. Maju. Belek, belek sana. Nah. Belek lagi sini. Belek sini, sini. Ha, sini. Ha. Maju. Di apa, tumbuk abang ya? Tadi. Ulang balik, ulang balik. Ya, tadi. Tadi. Ini ya. Tadi ya. Ndak, gini aja. Ini, ya, ininya berapa, Pak? Ini. Nah, ini kan, Abang. Ini kan. Ah, tu. Yang dia. Yang tadi. Ini, ini aja, ini, ini, ini. Ini. Nah, ya. Ulang lagi nak. Ini, kan gini, gini. Oke. Itu apa? Oke. Ya.